Hvala. Reci. Ja ne bi baš htio da mi skoči na meni. Kakav je odaziv grljenja? Molim? Kakav je odaziv prema grljenju? To je da donosimo, dakle, ljubav i... Je to neka televizija ili... Da, za Regional Express. Profesorici su to grlo, svi grlo. Da, kako ljudi reagiraju na to? Neki odbijaju, neki čuju. Ali većina ne odbija. Većina ne odbija, čuj. Cure, ajmo zagrljaj. Evo. Dobro. I onda što da vam kažem? Dok Daj,